cuntent est tü cul di fin uossa? Quei vess tranter da me. Veci sun fich cuntainta, so io catsch vegn gi fich ün bun di, che chi m'ha plaschü fich bain, chi vain da tuot las regiuns, Juotta, con nus vain da Val Müstair, Engiadina Ota, Engiadina Bassa, Surselva, Sutselva, ma da co che fa me grond plaschair. Grazia fitg, bun di, va ün grond plaschair chi sch'ns a co a Suognin. Per anflar recepts drovi segir in pli vast publicum cun e saver arver il patertgar pli vast che sch'ins è mo in ina pintga gruppa. Quei ein ils gronds motivs da co che nus vein vuliu oz radunar tut ils interessai romontschs per discuorer silmeins treis da quels temas che nus vesin sco fetg fetg impurtonts. La speronza o da quei luvratori oz ei che nus vegnin impuls da vossa vart. Ma nus vein pigliau treis gronds temas. Egna sto la scola rumantscha futura. Tgei da far, che nus savein garantir che la scola rumantscha ho anavant success. Il secund era il rumantsch alla diaspora. Nus vein buc la mesadad chi veiva be pli el territori tradiziunal rumantsch. Ed il terz punct era enturn las fusiuns e novum en sesez, nus vein er betg cumparegliaziun cun otras vischnancas sia che en Svizra u plinavant chi èn fusionadas lora bilinguas. En sesez essen se degna stos un dialog, simplamaing quels dialogs eran singulars oder cun gruppas pi pitschnas. Dos vains er al sen, sco la scuntrada era pi bod, davert a voler discutar cun tot quels ch'èn interessos. Ja, che bel. Sche ti has duas linguas, sche lura stos rinforzar la debla e nu la ferma. In uffant chi visita üna scoula rumantscha, quai è ün uffant chi gudogna. Mussar romontsch ed è dir che questa è in lungatg, che promova in dialect. E ch'ins sto pitelar e lu tschontscha e mintgin stizun tschontscha ni romontsch cun mei. I è gnü discutò propa fich ferm, üna buna discussiun, üna discussiun fich veiva. Ad ins è gnü tar tuot ils luvatoris eir uschè inavant ch'ins ho ch'ins ho gia propostas fich concretas che fissi da far. A si vains decidi già insem far üna festa. Agl emprem sains eir ün po disputar, sch'ins voul dir si vegl da ballar. Vai.